Puilano jani sendo no naik tong na hambai maro. Tini noro ni bagai ang hanyo hai. Ketal ke kaisa kubui ustori tip hekya. O ustori engkha tabung ni ozra bai belai ke gedal sak. Khakhayo noro o ustori khana woi. Pai thago sawi mane ka hamya sabo. Dusi sabo ni noro ozra wo kaham ke sawi manai. Aw abono saimana ni bagai. Noro puilan simi pai thag zora khalogoi nai tongni. Aw khoroksa berai bo khoroksa selabai. Hamjanglai no kaijaka. Pia oselakhe sarkari chakri ro khaya. Haifano hiksai khabaksa khathangsa. Wansoklai mani thangsa hinke. Sarkari chakri khaya hangla tamung khaba. Business khlaipana nokno botise mamle heduba. Pia osela hinke business bo khaya. Sal phaike no suak nungmu. Suak nungmang. Lama rogo kalai tongo. Nokongni bagai mungsa wansuga bihik bwsani bagai. Hati somoso tubi meya bihik no khusiri meya. Bihik no kamong chumong kaham ri meya. Nokongni bagai bwsa bwtirokni bagai janani mari phunso tubi meya. Abo hai sal phaikana chwang yakhe muktri silaya. Lama rogo kalai tong bihik bwsa bahai tong abo bo khosnaya. Bini ke sudo suwa ko mo hai. Hinke o bwrino kosto manchini bile. Bwsai je mungsa tubi ajiwi meya hinke ba. Hingko o bwrino buino rogo samung khlaiye. Bati rok bogui choa rok phalai. Kosto mosto ke bwsarok no pori ruwi. Tai nogo mairung bo paiye. Kheto bo kwrwi. Bono kosto mosto ke nukhung rok choloi tongo ta. Hingke bwsai ko to pot khaya sal brum chuak nungo. Hingke nogo dol tubi chuak nungo obo hai. Hingke haika mang bisik tam bisi bwrwi. O bwrino nukhung choloi rekha kosto khe. Satung hingya wati hingya buni nogo kosto khlaiye. Hinke bwri borok tai bwsa kosto sojina. Hinke aboni yak olokhe no. O bwri tamong wngkha. Bini bwsai tu sal brum nogo tubi chuak nogo dol. Hinke aroni no khoroksa sela. Bwsai dol banyo o bwri hamjakma wngwi thangka. Hamjakma mane aro kisu hamjakma ni simiya. Aro bo onek kisu hel ba chubachungni bagui no hamjakhata. Hinke kubunyo achela bai ririkson wngmani bisingtwi. Achela bono onek bo hel khaikya. Ba bini nokhung cholori thani kisa misa achela chubai tongo ta. Hinke achani jimi bwrwi buni nokhungo aswk samoro tangna nangthaliya. Obo hayengkha phiaba kisa misa bwsaino butwa ma swnamka. Tangwi hingka abo obabo sobok ma hanyo kaisa kok tongo. 10 ni kok thaibai abo hanyo ma wngkha. Hinke osla no bo khusirena nangnai. Haikese bobai hel manani hinke ba. Kisa misa to khusirena nangnai. Hinke bo bwsaini butwa ma swnamka. Bo bwsaino chuak khari phekrise osalabi onek kisu mango ta. Hinke waisi ko mo haibo ma wngbo. O bini bwsaino chuak pairana ro hurwi. Osala chuak pairana ro hokan hinke. Asani ke bo bin bihik bai onek kisu wnglayo ta. Hinke oba haike obri ichak khaino. Saisung to nokhung gisti cholinani belaino kothok. Bwsaini bo helmaya. Oboni bagino bo bwsaino butwa bo ma swnamka. Tai bwsaini jaraino bo hamya o bai ma gedalkha. Hinke aboni yak olokheno obri bai osala tonglaimani prai bisa bisini wngkha. Hinke kamini lokorok bo tai seman baikha. Kisa misa jotoni mokolono khlaio. Hinke osala afrofano obrino chubai tongkhota. Hinke paithago hingke kamini lokorok naichomlai romlaikha. Hinke no achalabi tongwi manjakha. Hinke abwsai pheklai bo sawi mankha. Hinke afroka abwsai pheklai kamini lokorok mililaiye. Tomung sitra tomung hamya hanai. Phiaba kebo wansuki je bwsaini tomung baise obri mohai mangbo. Kebo wansukiya. Hinke obabni bagino bini sobobo mohai mangkha. Hinke obrino buwi akui kamini lokorok tikhlai rohoka. Hinke beriba buang bufai nogo phaipekha. Hinke aboni yak olokhono prai bisa hekobai 1 bosoni bo buang bufan nogo sasungno tongkha. Phia je bono chubanai osela boji relationship tongmani. Osela bai kheto bo malaliya aprung simino. Hinke asala bo kaijagi pekha. Hinke aboni yak olokheno obri sajung sakaisa wansuka. Jotoni no thangwi thangnani odhikar tongo. Jotoni no khusiki tongwi thanani odhikar tongo. Hani wansugwi bobo hanyo hai taisa nukhung khana wansupika. Kaham chalanai bo wansugwi taisa hanyo hai nukhung khaipika.
taya salani no thangi bo paikha nukung khawui phia salakhe belai no borok ka hangwan sungnai ningya chaya tabuk bwrwi o chalabai je tabuk paithakho nukung khamani o chalabai khushi kheno tongo ta phia puilani phek balai je chong nangnai asalakhe lama lama hanjok phege kalai dong kobor haike aw tini o bwrwino gobang kono kamini luborok bono kok sisai dong bini tong hamya hai rai hinai potre pot kubamano hamya sai dong phia kamini luborok tamoba tinini nogo mairum kri hinkan ke nung maima se yakhe borok nukolak ar nini mungsasuk saya ngai naidi apurke borok yasi sola sinai tini o phek balai bwsai tongmani salai tini o bwrwi bwjespan hamya sai dongthung tini tai khoksa kaham chalabai o nukhungno sobai tai kaisa nukhung katal ka khawui suki khe to tongi tongnale khusi khe to tong dongnabole tangi hingke sino o life chikon sasi bara sasi oro sono sung khusi khe tongi me khe sung asai phaimani o sungjar mungsai ahaisi tini o bwrwi bo bomo haingla khamu bini bwsai tini chong ningya khe kaham khlaiye bwsa bwtirokno income khlaiye bihik no hamjang mung ruwi kha baksa kha thangjak tongkhan ke bomo hai tongmung hamya ngla khamu wan sugi nadi baksa baksa sung bebagya baksa bwsai tong chaya baino bihik songmo tong hamya gdali thango tini bwsai kaham ke sikar ma tongkha tini bihik songmo hai ngla khamu sung nugo Facebook WhatsApp gobang mas social media o YouTube rogo nugo tini bwrwi bwsa gana khari thangkapu hinka sung jotono mani layo pa bwsa gana khari thanglaiya o bwrwini tongmung chaya hnai ang kitong kharnai rokno ang sabut khaimia bebek to abo haya sung mansungna no tangai je o bwrwi bwsa gana bwsaini khibuwi tai khoroksa chalabai thangpai ang je jago tini bwsai bi khusi hinke ang tangai tai khoroksa chalabai khari thanai tar mane no bwsai bono khusi rimaya khusi maya arte kaisa kaijak mane no ano pora khawi khipka aba haya nung tini bwsai bai satok pitok khaijaka bwsai bai butok khaijaka bwsai bai khusi kre bwsai bai tongna nangnai hebelang bo bai tongna nangnai ano kaira khan bwsa khoroksa achaikya khorni achaikya akogya tini ano khusi rui maya ang suki maya hingeno ano khunu subai nyari mangka hasi koindomo lukurokni bwskango ka hamya ngaimo tini borok ano hamya saimano tini o story no tui phiaba je borok hamya hanai rok norok wan sugi nanya nao tangai hinke tini sago kalai khanke apore sitio kalai khanke jotono bujiu haisi abono ang paithago sinisela bo sarokno bo kaisa koino musongo norok bo bihik no care khaji hamjamung rwdi bujok ti chaya nokhe oba haikeno khabaksa khathangchake hamjamung ruino nokhong kaham ti sadi hambai jotono no